I imagine that this stream is public, considering you commented on it. It's another thing about YouTube streaming that's weird. Weird, it's all zoomed in. I gotta do this one. Just don't like the delay here. Boop. Nope. Boop. Anyway. Time for some Attack on Titan shit. Make sure my shit's live. This what's up? I know. Is this what's up? Yeah, sweet. All right. Okay. I'm doing the music. So I was gonna look at the voice actors. But that shit's heavy. They did some like really, really, really good footage of like the last moments of the show. But it's like it's a lot. That's a lot. So, right now I'm gonna do. Looks like, yeah. So it's probably gonna do the phrasing through doubler. It should be all that there. Let's see. And then, excuse me, I'll do this so I can actually hear it. And then that should be okay. Get doubler up in this bitch. All right. Now you should all be able to hear this. Let's try that again. Let me fail to open. Oh, that's input. That's output. There we go. All right. What? Who? I want to ask your driver's back. Oh, is it because doubler's open? Yeah, it's because doubler's open. Do. I turn your ass off. Boop. My turn. Oh, stress me out, fuck. No, I'll keep you open. By Chrome. Let's see how much CPU I can free up. this is where I cannot stand that SEO drivers are not a thing for I write this down. I gotta make my own fucking scene for because it uses CPU. So I'll have to increase like the buffer like mad. Oh, that's a really that blows.
historically hasn't had this much of an issue. But I wonder if that's because of the sample library. Also, Jesus Christ, there's so much fucking shit going on here. Okay. That helps a little bit. There we go. Thanks, CPU. Oh, that would be why. Go get him, Anya. Go get him! I'm not going with you. There we go. Give me a fucking CPU cooler. This is bad. Let's see if that helps it. Yeah, okay, Anya. I think it's because I had it on. I didn't have a MIDI sample player going. Well, that's fine. I'll use a piano instead. That should take up less CPU. Or I can just use a really shitty MIDI instrument. Call it a day. Still. Okay. Other processes. I think if I just like got rid of Doubler, turn it off. Let's see if that helps. That should help. Or Discord. No fixing that. Sucks. No. That has to fix it though. You gotta be shitting me. Not even that fixes it? Oh, that's awful. That helps though. That's pretty fucking bad. That's pretty bad audio right there. That's atrocious. Oh well. We'll see if it can handle more than one though. That's the real question. Seems like more instruments doesn't make it that much more difficult. We're about to find out though. Hated this. I hate this bass line so much. Okay. Now maybe I can do doubler. Yeah, it's not gonna work.
I'm gonna have to wait until I'm gonna have to use ASIO drivers until it's actually like ready. Then I can't use this thing. How did I get this to work before? Literally just did this. It's unplugged. Okay, but then I can't monitor anything. There we go. Okay, because he was exporting his wave, that's why. That would fuck with it. So this would be, I need to do this. There we go. Things out. Enforcement. No. Stop. Can I just turn you off? No. Da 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 dee da. I was just working.
There we go, yeah. There we go. Dum dee dum dum ooh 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 dum dee Why are you not working?
We're almost there.
No, fuck me, man. No. No. Dum, I know. Dum, dum. All right, half an hour to get that working. Let's see how that turned out, though. All right, let's get,
I should have done it with volume as well. Well. Okay. Well, let's try that. It's probably not a good idea to have it on every track carte blanche, but let's see. It does make such a difference to have the velocity automated that way. It's still really shitty, but that it took me that long, but sounds way better. All right. That's the accompaniment. Took way too long. All right. Yeah, I think I'm gonna get rid of the piano here and just get a string so I can actually have a reference for an actual pitch. Dum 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 da dum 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 da da na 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 dum boo da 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 dee da da dum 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 dee. Dum dum da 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 da.
Let's go lower than that. Bum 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 ba da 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 da. All right, that is a lot of volume. That's a lot of volume. All right. What? There we go. What? Nani? Let's see. That's not the right one. That's the right one. There we go. And then we want the auto tunes. I need to come up with a default setting for this shit. That'll work. I'm gonna feed that into Omni. Okay. Bum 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 ba da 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 da. All right. And then duo. And I'll duplicate our group. I'll put choir. And then how to return and we'll add the autotunes as that. Cause right now it's a little much. There we go. And then I'll do some sand to the sea.
Yeah, just the phrasing is atrocious and the timing's off, but everything else okay. And we'll just get rid of 10. It's when there's this much movement, and the melody, it's like not really feasible to do like auto-tune like this. Alright, let's try this again then. Ba-dum-bum-bum. Bum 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 bum. Yeah, unfortunately, I need to put it in. I can't do this in. I need to put it in ASIO, so you guys won't hear it for a little bit, because otherwise it will never be in time. Da dum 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 ba ba da dum dum dee dum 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 da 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 dum da dum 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 ba ba da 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 dum ba ba da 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 dum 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 ba ba da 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 ba ba da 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 dum ba ba da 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 da. So, absolutely not. Absolutely not. No, no, absolutely, absolutely no. That's no birth. Hear ye. Da dum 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 da da dum da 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 da. Dum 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 dum. There we go. Dum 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 da dum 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 da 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 da. I'm doing well, Defiant. I had a little problem solving to do today with this thing, but I'm doing good. Bugs is telling me you like the new job. Rhythm is kind of a big deal. Kind of big deal. Let's try that again. Dum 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 dum. Na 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 na
Every product is pretty nice circumstances. I think I need to put a metronome on the practice thing, because this is like all offbeat. It's all offbeat. That or it's not in time. It's MIDI. It's gotta be. Yeah, it's in. Autotune really sucks for this shit. For like when it's this jumpy. No signal. Oh, that's all being sent to. How's that? That makes no sense. How is there no signal?
Sounds really natural to me. There we go. There we go. All right. I don't think that's gonna work. Why is it? Okay, well, we'll see if this happens. No.
Much better, actually. Uh-huh. Thank you.
God, operatic voices are just so fucking piercing. Like, I can't get it to calm down. Do I have to do that? Is that what I have to do? Fucking serious? Oh, I guess that does work. I also have a word just I don't know. Actually need to double. It sounds so bad to me. It could just be my ears are tired too, but I doubt it.
I could also just try phrasing it more elegantly, because it's really strident. Really strident. So strident. Anyway. This sounds bad to me. I can't get enough distance. So, remove the crosshairs, I think. Oh, God, that's so much better. All right, nest itself, compressor, on box. Jesus, that makes such a big difference. Oh my God. Yeah, just way too much compression on the vocals. I think I also just did record another one. I'll try that experiment and then call it. Dum da da dee da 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 dum dee da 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 dum ba da ba dum dee da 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 dum ba da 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 dum ba da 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 da. No, I don't want. Let your shit out of me. All right. Da dum da dum dee da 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 da. If that sounds any better. Oh god, it's way better. For that bit. For that bit. Wow.
What the fuck happened there? I'm gonna focus on the positive. I think I just need multiple tracks. No, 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 wonder.
honestly, I might need way more layers. Way more layers. Insane to me. That's like, it seems like to get that really big sound without being like, that's what's. Na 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 na. Pretty much. Pretty much. Yep, pretty much. No, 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 one more, probably. But me na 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 na. Better. God, it's still so not good. Better.
Switch. On with the. Spirit. How weird. Is better. On duo. We're getting there. Possibly. Fucking system. It's interesting how much auto-tune. I mean, it makes sense. Oh.
It's better. God, I think I just also need better, like, I need orchestral samples instead of session samples. Damn, dude. It's just so much. I think there's just so much compression on my entire signal chain. There's just way too much compression on the entire signal chain. I think that's probably the issue. It's just too much. It's too much. All right. Well, that's a note for next time. All right. Lesson learned. Oh, boy. All right. Tomorrow's another day. Thanks for tuning in, everybody. All right.